بسم الله الرحمن الرحيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل محمد وسلم. أما بعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. ТӀоцебесеб иргаялда баркула киназдаго тӀаде щвараб хирияб рузман къо. Аллагьас араб рузманалдаса гьаб рузманалде щвезегӀан нилъехъан ккараб мунагь-хатӀа чуриялъе сабаблъун гьабеги нилъер рузман. Рецц Аллагьасе бугоха нилъ бусурбабилъун рижарав, цинги тӀолабго махлукъат Аллагьас ризкъиги кьун хьихьарав, цинги эбел-эмен лъимада гурхӀиналдасаги ТӀадегӀанав Аллагь нилъеда гурхӀуна. Гьединго салат-салам лъеги нилъер аварагасда, киналниги аварагзабазул бищун хириявлъунги бищун лъалевлъунги жив вугев. Гьаб нилъер динул исламалъ цинги бищун къабихӀал пишабаздасан цинги мунагьаздасан рикӀкӀунеб цо мунагь буго, гьезулъа цояб гьеб гьереси бицинха, гьеб гьереси бициналъул бицине буго нилъеца. Сафван ибн Сулайманидасан, радияллагьу гӀангьу, бицараб хӀадисалда салат-салам лъеяв аварагас абула буго, салат-салам лъеяв аварагасде гьикъанила: قيل لرسول الله صلى الله عليه وسلم: أيكون المؤمن جبانا؟ ВукӀине рес бугищила бусурманчи цӀукӀуявлъун, цинги цӀояв, гьедин хӀинкъулевлъунха? قال: نعم, салат-салам лъеяв аварагас абуна, гьеб букӀине рес бугеб жо бугила. قيل: أيكون المؤمن بخيلا؟ Салат-салам лъеяв аварагасде цӀеханила нахъеги рес букӀине бугищила бусурманчи вукӀине къарумавлъунха, цо дагьав цинги къунтӀав гьединав чилъун. قال: نعم, салат-салам лъеяв аварагас абуна, вукӀине рес бугила, гьединавги вукӀунила бусурманчи. قيل له: أيكون المؤمن كذابا؟ Цинги салат-салам лъеяв аварагасде цӀеханила, рес бугищила бусурманчияс гьереси бицине, гьединав бусурманчи вукӀине рес бугищила. قال: لا, цинги салат-салам лъеяв аварагас абунила, гьечӀила гьединаб рес, бусурманчияс гьереси бицунарила. Цинги гьедигӀан бусурманчиясда жиб рекъечӀеб, цинги гьединаб сипат бугоха гьереси бицин. Цинги кӀудихӀияб мунагьги Аллагьасда цебе. Чи нилъее кигӀан бокьаниги, кигӀан бокьичӀониги, жакъа къоялъ гьаб гьереси бицин тӀибитӀун бугоха. Цинги гьаб гьереси бициналде гъорлъе ккола, мисалалъе босун, дихъе цо жо бачӀани, гьанчи телефоналда хурхараб букӀинаха, цо хабар бачӀана телефоналде, дица халцин гьабичӀогон, цӀехечӀогон, проверка гьабичӀогон цогиясе битӀана гъоб. Гьеле гьеб жо гьереси букӀун батани, гьебги дие мунагь бугоха, гьереси тӀибитӀизарав чилъун вуго дун. Гьединго цояс цо жо бицана, мухӀкан гьабичӀо, мухӀканлъичӀо, дальше бицана, гьеле гьевго гьерсихъа вуго дунги, гъоб дие гьереси бицарасда релълъарав. Гьединго аманат гьабун цо жо тӀадкъана бицейилан абун, гьеле гьебги бицинчӀо, бахчана яги мекъса бицана, гьеле гьебги дир рахъалъан хиянатлъи буго. Цинги жакъа къоялъ гӀисинал лъималазулъцин загьирлъулабго гьаб гьереси бицин, цинги эбел-инсуда кколабго гьаб лъималазул цӀодорлъийиланха. ХӀакъикъаталда лъималазул цӀодорлъи гуро гьаб, лъимер вуго эбел-инсуца жинда жаниб лъураб воспитаниеха, цинги эбел-инсуца щиб гьесие кьун бугеали хал гьабулеб роцен. Эбел-инсуца жаниб цинги битӀараб бицинги, витӀун хьвада-чӀвадиги, цинги адаб-хӀурматги гьеб жо лъимералда жаниб лъун букӀин бихьулаха лъимералдасан. Къокъ абун абуни, лъимер буго эбел-инсул, цинги ватсапалда лъолеб статус гӀадинаб жоха. Лъимералъ щиб хьвада-чӀвади абуниги, гьеле гьеб хьвада-чӀвади буго рокъоса гьесие щварабха. Эбел-инсуца гьесда жаниб лъураб яги лъечӀогон хутӀараб жо. Гьелцинги гӀун бачӀунеб гӀелалде малъизе ккола, бицине ккола гьаб гьереси бицин гьединаб цинги къабихӀаб, махӀ цараб нахъегӀанаб жо букӀин. Махсароде букӀа, цинги кин букӀа батӀалъи гьечӀо. Цинги гьеб гьереси бициналъул бугеб заралалъулги, гьеб гьереси бицин унти бугелъул гьелъие бугеб даруги, жибго битӀараб бициналъулъ букӀунеб маслахӀатги, цинги гьелъулъ букӀунеб хайирги, цинги кидагойищ гьеб гьереси бицине бегьулареб, цинги шаригӀаталъ рухсат кьун бугищ, ихтияр кьун бугищ гьереси бицинейилан, гьалъул хӀакъалъулъ дагьабго цинги баян кьелаха нилъеца. ТӀоцебесеб иргаялда гьеб гьереси бицарав чиясе жиндиего букӀуна зарал. Цинги гьереси бицунев чи, нилъеда лъала гьереси рачӀ-къокъаб жо бугилан, гьеб цинги тӀатуна, тӀатараб мехалъ, живго цинги инжитлъулаха обществоялда цеве, гьесул цинги хӀакъикъияб битӀараб бицараб жоялдеги бербалагьи букӀунароха. Цинги цо обществоялъго сандиявлари гӀаднав чилъун лъуна гьединав чи. Цинги Аллагьасда аскӀобги гьединав чиясе кӀудияб кӀалгьикъиги гӀазабги хӀадурун букӀуна гьес тавбуги абун, гьеб жинхъаго ккараб зарал цояде ккезабичӀони. Цинги гьеб кидагоха гьеб гьереси бицарав чиясде данде балаха гьеб. Цинги нилъеда лъала цо гӀайиб гӀунгутӀи цогиясде гӀунтӀизабуни, гьебги гьесда тӀад чӀолеб жо гуро. Гъоб живго гьереси бицарасде данде багъула гьеб кидаго. Цинги щиб зарал гьерсидалъун ккезе рес бугебилан абунахъа, цо-цояца махсароде бицаниги, цинги махсаралде бачунеб бугониги, гьерсидалъун щибила ккелебила кканахъа, гьерсица, мисалалъе босун, рос-лъади ратӀаярзе рес букӀуна. Чанги гьереси махсародеха гьересиги бицун, рос-лъади ратӀалъараб гьединал случаялги руго. Гьединго тухумал, жамагӀатазда гьоркьор питнаби рагъарзаризе рес букӀуна гьерсица. Цинги гьабулеб хӀалтӀи, цебеинабгиб дагӀват, эле гьединаб жоялъе квалквалалъе хӀалтӀизе рес букӀуна. Гьединал гӀемерал балагьал, цинги къварилъаби тӀаде цӀалеб, гьединаб махӀ цараб къабихӀаб мунагь бугоха гьеб гьереси бицин. Салат-салам лъеяв аварагас цинги гьеб гьереси бицин нахъ чӀван, цинги гуккиялса гӀемер нахъ чӀварал, цинги лъугьа-бахъинал мисалал руго. Цо хӀадис буго, салат-салам лъеяв авараг вукӀуна цо къоялъ, цо асхӀабгун цадахъ ина, гьесда рихьула цо гӀадамал цебе къайматахӀги сокӀун пихъмичӀ бичулаха. Цинги гьеб пихъмичӀалъул цо гъоркье гӀамуге пихъмичӀ дагьаб биччун, цинги цо хвараб гӀадинги бихьун, гъолда квер гъвада, гъолдасан реччел бахуна салат-салам лъеяв аварагасул квералде. Цинги гъов вичарухъанасде абула аварагас: «Гьаб щайила хавца гьаниб лъун бугеб, гьаб щай бичулаб гьелан хадин?» ГъоркьегӀанги ккезабун. Цинги гьев вичарухъанас абула: «Гьаб бугила цӀа тӀадеги ккун хвараб жоха, цӀада лъавураб жо бугила». Цинги салат-салам лъеяв аварагас абула гьесде: «Дуца гьеб босулев чиясда, цинги духъаго гьеб къай босе бугев чиясда бихьулелъуб тӀадегӀан лъейиланха». Цинги ос бокьани босе, бокьичӀони босичӀон тезе букӀине. Гьелдеги тӀаде салат-салам лъеяв аварагас жубала: «Хиянат рекӀкӀ гьабулев чи гьев жиндидасан гуриланха». Гьединаб кӀудияб хӀинкъи кьолаха. Чи жакъа къоялъ алъул пикру гьабунаха, гӀемер битлъанхъараб жо бугоха. Даран-базаралда букӀа, киб букӀа, кисанда щибда цинги гъодлан рекӀкӀ гьабиладан рукӀунаха зуз чай. Аллагьас цӀунеги халдаса. Гьединго гьаб битӀараб бициналъулъ бугеб маслахӀаталли абуни, гьалъулги буго цо кӀудияб лъугьа-бахъин ккараб, тӀарикъаталъул устар ГӀабдулкъадир Гиланияс жиндирго хӀакъалъулъ бицунеб бакӀалъ хъван буго, гьитӀинав чи жив вукӀанила Маккаласа Багъдадалде гӀелму тӀалаб гьабизе витӀула эбелалъ. Цинги жинхъе кьунила 40 динар. Гьеб 40 динарги бахчанила, цинги ратӀлида цо кисайги букъун. Гьедилан къабилагун инаго цо гъачагъал тӀадеги кӀанцӀун гьанчи ккунила жал. Цинги чӀахӀияхъа къайматахӀ бахъун, гӀарац бахъун, гьедилан щвараб жо батӀалаб кӀайна гъос. Цинги жинди аскӀовего вачӀайна цояв. Духъ щиб бугила цӀехеда, жинца 40 динар бугила абун гъосда. Гъов цинги живго валъаргъунайила ккун анила. Нахъеги цогиявги вачӀанила, гъосги цӀехеда, гъосиеги гьебго жаваб кьун буго гьас. Гьас цинги цо батила, гьасухъ цо щиб букӀанигилан вачуна цинги жидерго бетӀерасде аскӀове. Цинги проверка гьабураб мехалъ батула асухъеха 40 динар. Гьав цинги вихха-хичун азуа бетӀерас абула, гьаб дуда бахчизе кӀолан гурила, щайила дуца бицараб, батӀаго мун гьитӀинав чи, дица гьедин проверка гьавизеги вукӀинчӀиланха. Гьас абула, жинца эбелалъе рагӀи кьун букӀанила, цогӀагиха жинца гьереси бицине гьечӀилан. Цинги гьеб эбелалъе кьураб рагӀи хунгуртӀизеялъе гӀоло жинца гьелдан бицанилан. Цинги гьаб гьитӀихӀинав чиясдасан гьал рагӀаби рагӀараб мехалъ, гьев гъачагъазул бетӀер цинги гьес гӀодизе башлагьун жиндирго ретӀел бихъ-бихъун бала гьес, цинги гьегъа бакӀалъ тавбуги абун, гьас абула, балагье хайла дуца эбелалъе кьураб рагӀи хвезабула гьечӀила гьитӀихӀинав чияс, гьанже гьадагӀан кӀудияв чи жив жинца Аллагьасе кьураб рагӀиги хвезабун, устурбаби рукӀун хал гъачагъал, Аллагьасе кьураб рагӀиги хвезабун, гьадилан мунагьалда зулму гьабула гӀадамазе вугила живилан гьав кантӀула гьеб бакӀалъ. Цинги гьасул нахърилълъарал чагӀиги, гьез абула цинги, гьаб гъачагълъиялдаги жидер бетӀерлъун мун вукӀанила, гьанчи гьеб тавба гьабиялъулъги дуда хадур рилълъинила. Гьан гьазги тавба гьабун ва бахъараб къайматахӀги нахъе кьун, ХӀасил гьаб бакӀалъ киналго тавбалде рачӀун цинги гъол чагӀи зулмуялдаса хвасарлъулаха. Гьанчи гьитӀихӀинав васасул битӀараб рагӀиялъул къуваталъухъ балайха. Гьеб битӀараб бицин, цинги гьедагӀан къуват бугеб, цинги кӀудияб жо бугоха иш Аллагьасда цебе. Цинги гьеб гьереси бициналъул жибго хӀасил щиб букӀунебилан, Сайфулла къадияс, къуддиса сирругьу, абула буго, гьереси бицин, ай, букӀинчӀебха гьечӀеб жо бугеблъун чӀезабе, гьеб бугила питна, гьелъул ахирги бугила къабихӀаб. Гьерсихъанги вугила жиндир талихӀ къарав чи. Цинги гьесие ахиралдаги щолеб жо бугила пашманлъи. Гьеб гьереси бициналъухъ пашманлъизе вукӀинилев. Нилъеца цебе бицараб, цебе букӀараб рузманалдаги бицун букӀана, инсан жиндирго тӀабигӀаталда мунагьалъукье кколевлъун вугиланха. Аллагьас нилъ рижун руго мунагьалъукье кколеллъун, цинги инсанасул жиндирго нафсги, шайтӀанги, цинги иманалъул загӀиплъиги, гьал киналго жалаца сверде сверун ккун вугеб мехалъ, инсан мунагьалъукье ккола цинги. Цинги мунагьалъукье ккараб мехалъ гьеб гьереси жо бициналдалъун гӀемераб гъибат-бугьтанги ккола, гьединалщинал жалалъе инсан ккола. Ну, щияб унтиялъе дару букӀунелъул, цинги тӀоцебе мунагь ккараб мехалъ тавбуги абун, цинги гьедилан даруялде уссине кколаха чи. БатӀаго мунагь кканилан чиясул цинги мукъсанлъи букӀунаро, Аллагьас мунагьалъукье кколевлъун вижун вугелъулха чи. Цинги гьаб унтиялъе дару, гьаб гьереси бициналъе дару гӀалимзабаца абула буго, бищун кӀудияб дару бугила гьаб гьереси бициналдаса инсан цӀунулев, гьев чияс жиндирго иман щула гьаби. Цинги нилъеда гӀемер бицунаги рагӀуна, хъванги батула, хвалчен гӀадинаб жо бугила иман, кидаго цинги рекӀинабула букӀине кколебха. Гьедилан гьеб иман щулалъиялъеги цинги жиндирго сабабал рукӀунаха. Муъминчи иман щулалъиялде вачунев бищун кӀудияв сабабаздасан буго Аллагь гӀемер рехсейха, гӀемер Аллагь ракӀалда кквей, цинги гьев чияс тавбу гьаби мунагьаздаса, Аллагьасе хӀели, цинги салат-салам лъеяв аварагасде гӀемер салават битӀи, гӀемер Къуръан цӀали, гӀемер хӀадисал цӀалун, цинги гьеб хӀадисазул, Къуръаналъул магӀна бичӀчӀи тӀалаб гьабун, гьеле гьеб пишаби, гьеле гьел киналго руго инсанасул иман щула гьабулел сабабалха. Цинги гьал нилъеца рехсарал киналниги гьал жал жинца данде бачарабха, киналго жанибе бачараб нух буго гьаб тӀарикъатги. Цинги хӀакъикъияб букӀин шартӀги бугоха, хӀакъикъияб тӀарикъат букӀин шартӀ буго, гьале гьал сабабалги хӀалтӀизарун, гьалъ жиндирго хӀасил кьезе кканахъа. ХӀакъикъияб тӀарикъатилан жолъул магӀнаги буго, бидгӀаги гъоркье жо бачӀеб, салат-салам лъеяв аварагасда хурхинегӀан силсилаги бугеб, гьоркьоса тӀей гьечӀеб, гьеле гьединаб бацӀцӀадабха, бацӀцӀадаб тӀарикъат. Цинги имам Шамил, къуддиса сирругьу, вукӀаравго гӀадлан, жакъа нилъеда цере ругел нилъер устарзабиго гӀадлан, гьеле гьединаб хӀакъикъияб тӀарикъат гьеб нилъехъе щун бугоха. Цинги кигӀан меседалде инсанас пахьила абуниги, гьеб месед пахьлъун сверуларелъул, кигӀан месед хӀашулъ чӀучӀадизабуниги, гьеб чурун уна тӀаса, гьеб махӀ цунаро, гьелъие заралги кколаро, къиматги холаро. Гьединго кигӀан жакъа къоялъ нилъеда рагӀуна, бихьула, питначагӀаз, инкарчагӀаз, цинги жагьилзабаз кигӀан гӀайиб чӀваниги, гьаб хӀакъикъияб бацӀцӀадаб тӀарикъаталъе гьелъие цо расги мукъсанлъи кколаро. Цинги гьеб буго букӀарабго гьагъаб бацӀцӀадаб, цинги хӀакъикъияб тӀарикъат. Цинги Аллагьас жиндие талихӀ кьурав чи гьебги хӀалтӀизабун, цинги жиндирго ихсанги къачӀан, цинги иманги щулалъун, гьеле гьединал жиндирго чорхолъ рукӀунеб мунагьадаса цӀунун, бацӀцӀадаб къагӀидаялда Аллагьасе цинги лагълъи гӀибадат гьабиялде вуссинаха. Цинги Аллагьас жиндие цинги гьеб кьечӀев чи гьеб хӀакъикъаталде данде вагъила, цинги гьебгун къеркьела хутӀилаха. Аллагьас насиб гьабеги киназего хӀакъикъияб бацӀцӀадаб тӀарикъат. Гьанчи суал бачӀани, нилъеца гьерсилъидахъа бицунабги, гьаб гьереси цинги кидагойищилаха гьукъараб бугеб, цинги бицине бегьулеб бакӀгойищ букӀунаревлан нахъа, гьалъиеги шаригӀаталъ нилъее кьурал рухсаби руго. Мисалалъе босун, гьале салат-салам лъеяв аварагасул хӀадис буго, имам Тирмизияс жиб бицунаб бугеб, салат-салам лъеяв аварагас абунила, гьереси бицине хӀарамаб бугила лъабго бакӀалда хутӀун. ТӀоцебесеб рагъалда. Рагъда, цинги гьеб рагъ бугила хӀила-макру, цинги гьениб гьеб гьереси бицине бегьилилаха, гъол тушбабаздаса цӀунизе, цинги гъол гуккизе, жибго ракӀ хӀила-макруялда бараб жо букӀиналъ. КӀиабилеб кӀиго чиясда гьоркьоб рекъел маслахӀат гьабизеха. Масала, цояс цоясул налъи кьола гьечӀо, или цо зарал гьабун ккун, гъосдаса вахчун дулъуве тӀурун вачӀана, яги дуде живги бакӀ бицунгейила абун, кин бугонигиха, кин ургъаниги, цояс цоясе зарал гьабизе хъен буго, дуда кӀола буго гьеб бакӀалъ гьересиги бицун, гьезда гьоркьоб рекъел маслихӀат гьабизе, гьеле гьеб бакӀалъги шаригӀаталъ цинги гӀорхъабиги цӀунун гьеб гьереси бицине ихтияр кьолаха. Лъабабилеб буго рос-лъадиялда гьоркьоб рекъел гьабиялъе. Гьабги гӀемерги бакӀалъ хӀалтӀизабизе кколеб общиб рухса буго. Мисалалъе босун, кӀиабилей ячун гьенкӀин тӀатун букӀа, яги кин букӀанигиха. Цо похъида иш инаб бугони, гьенире гьоркьореги лъун, гьересиги бицун, гьезул гьеб хъизан цӀунизе гьоркьоб рагӀи бицине бегьула. Гьеле гьеб лъабго бакӀ буго нилъее шаригӀаталъ гьереси бицине ихтияр кьураб. Цинги гьаб битӀараб бициналъ, цинги хӀакъаб жоялъ инсан гьаб дуниялдаги гъоб дуниялдаги хвасаравиялъулги, цинги гьесие боцӀи-магӀишат кьеялъулги, гьелъул мисалалги руго нилъер цере рукӀарал чагӀазул ккарал. ГӀабдуллагь бин Динаридасан бицунаб буго, цо нухалда жив вукӀанила ГӀумар асхӀабгун, радияллагьу гӀангьу, ина рукӀаго, жал Маккалде инаго нухда нижеда дандчӀванила цо вехь, цебе гӀиял рехъенги бугевха, цинги кӀудияб рехъенгун. Цинги ГӀумар асхӀабас гьев вехьасул хӀал бихьизе абунила гьесде, цо гӀиялъе жо щайила жидее бичулареб. Цинги вехьас абунила гӀиязул бетӀергьанасда жинца щибила абилеб. Гьесде хъурмица чӀванила абейилан цин ГӀумар асхӀабас. Гъос абула цинги вехьас Аллагьасде щибила хайила жинца абилеб. Цинги гьедин гьес абураб мехалъ, гъов ГӀумар асхӀаб, цинги иман щулияв гъодинав чи вукӀиналъ гӀодулавха. ГьедагӀан цинги вехьасул буги Аллагьасда хӀинкъиги бихьун, вохун гьедлъан гӀодулев. Цинги ГӀумар асхӀабас гьев вехьасда разилъиялъ, гьев вукӀуна гъов чиясул, гӀиязул бетӀергьанасул лагъха, гъов цинги вичунги восун тархъанавулев. Цинги свободаги кьун виччан толаха. Цоги риваяталда буго, гьеб рехъенги босулла ГӀумар асхӀабас, гьев лагъги восулла, гъоб рехъен гъосиеги кьун, гъов цинги виччан толиланха. Гьедлъан цинги Аллагьасда хӀинкъи, цинги гъоб гьереси бициналдаса тӀуриялъ, битӀараб бициналъ гьединаб хвасарлъи щун буго гьев чиясе. Чи Аллагьас нилъ киналго рикӀкӀадареги гьеб гьересиялдаса, сундулъ бугониги батӀалъи гьечӀо, даран-базар букӀа, хӀалтӀи-пиша букӀа, махсародецин гьеб гьереси хӀарамаб букӀинги лъан, цинги нилъее гьеб Къуръан-хӀадисалъ цинги нилъее бицун, нилъеда лъазеги лъала гьеб хӀарамаб букӀин, гьелдаса рикӀкӀалъизе Аллагьас тавфикъ кьеги. Аллагьас мекъаб мекъаблъунги бихьизабиги нилъеда, цинги гьеб мекъаб жоялдаса рикӀкӀалъизеги гьареги, Аллагьас битӀараб хӀакъаб жо хӀакъаблъунги бихьизабиги, гьелда нахърилълъине тавфикъ кьеги Аллагьас. ВалхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин. Гьанже цо лъазабиги буго, кинадаго лъалаха нилъер росулъ жамагӀаталъ гьабулебги кӀудияб хӀалтӀи, цинги цо моцӀ цебеккунги гьарун бачӀун букӀана цо къватӀисан, цинги гъоздаги лъалеб гьаниб инаб бугеб хӀалтӀигиха, цинги нахъчӀван букӀана дица гъоха. Гьадин жамагӀатал цеве вахъун абизеги дун нечолилан дица нахъчӀван букӀана, нахъеги буго гьаз гьарун бачӀунха. Цинги рецц Аллагьасе буго гьаб нилъер росулъ гьабулебги хӀалтӀулъ кинадаго лъала тӀолалго гӀахьаллъула ругоха. ТӀолабго жамагӀат гӀахьаллъун буго, гьелъул хӀасилги кинадаго бихьулаха, нилъер рала ругел машгидал, мадрасаби, цоги хӀалтӀаби кин цере ина ругел. Цинги къватӀи-къватӀибехунги бихьулаб букӀинарищха нилъераб. Гьедилан цо нилъер жамагӀаталде хьуллъун, доба Мурманская областалсан, Североморск городалсан ха бачӀун буго гьари, нилъер районалдего бачӀараб жо буго гьаб, цинги районный имамас доба Делималдаги абе тавизе буго, нилъедаги цо машгид бугила доба бала. Цинги къватӀи бакӀ бугила, цинги гӀемерал квалквалал гьарулел чагӀи ругила, цинги цо гьекко бан тӀубазабизе къваригӀунгила, гьелъул объявлениеги букӀана, телефоналда гӀемер чиясда бихьунги батлеб. Гьанчи гъоб бакӀарараб тараб жоги лъун чӀезе чӀун бугилаха. Цинги гьари буго гьезул нилъер жамагӀаталде, цинги нилъер цолъиги бихьун, нилъеца гьабулаги хӀалтӀабиги рихьун, гьедлан цо бажарараб жо нужеца гьабунахъа бокьилайилаха жиде. Цинги щивасда лъалаха дица бицине кколеб жо гуро гьаниб, машгид-мадраса баялъулъ бугеб цинги кириги, гьелъулцинги нилъер наслабазеги хадур рачӀунезеги букӀинебги пайдаги, гъоб дуниялда Аллагьасда аскӀобги гьелъухъ щолеб ажру кириги, хасго додинаб цинги иман загӀипаб, машгидал гьечӀеб цинги бусурбаби ругелъул дора гӀемер. Дозие цинги дарсал кьезе букӀа, как базе букӀа, рузман базе букӀа, доб бакӀ хӀалтӀула бугеб гӀемералъ нилъее киназего гьелъухъ кириги букӀинаха. Цинги санагӀалъе рес бугев чияс нилъеца гьеб жакъасеб сбор дозие добе битӀизе бугоха. Аллагьас гӀахьаллъи гьабизе тавфикъ кьегиха. ВалхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин. Анчи жаназалъ как базе буго.